pining asengkan Sertalin Katalon along nangchepatedun ahavar tin pen kevang atum along nelitum lamthe isi hini karjuponji aphan bor-iponpo. Lapen neli men lake Priyanka Englengpi, non neli kedo ke KPH Taralangso Sertalin Katalon along klam alongsi dolo. Lasi nelitum nanglitum aphan isi hini lamvet sitame kachini aphan birta nang-enpidampo. Zone mate along ahin ahin pen kevang adim anangli-etlo. Lasi non nelitum lapu alanglitum aphansi isi hini alam sitame arjuponpo. Lasi nanglitum kona havar penlo? Nelitum Singhason havar amei pen. Kalang de. Tangte pini an ke nipho kechoklo, nanglitum kopipi asai si kedengponlo, mane kachepatepo? Nelitum Singhason havar amei ahin pen ke pini mate nelitum krehini pen pini an nangchepate ason amung do-an sitame nelitum chepatedun-et siong. Kalang ma. To tangte non dolang kachepate apor, lasi nanglitum kopipi kachepate asai amu si nangtum dengponlang? Non pini abangke Lengpum Sokchon pen Banjar Kekan lapen Nimso Gurung. Laso chepate asai angdeng dolang, la kethom sitame nelitum chepatedun-etpo. To, chorolo. Tangte nanglitum la nipho kechok pen nanglitum kopipi alongsi mane nong-e kelongdunlo? Nelitum non mat nong-e asangtar kachelong abangke kengdongdang abangke ingdeng thom angdeng longdunlo, lapente hambi pathu sitame ingdeng thom angdeng si longdun. Lapen eson abangke hala chesik sepin pen lamthe kejai, labang mate hini angdeng si longdunlo. Lapen la-an abang mate nelitum nong-e kepitang son kantong kedolone sitame nelitum non mat kachelong lapu-an avelang. Chorolo, nangthandun pachini thek apot. Lasi non nanglitum ladak kedo kethak pen kopi ne kesung lason do-ik ma? Kedo kethak kesung abang nelitum non mat ke ave. Kalang de. To tangte nangli men chethanji ma? O, neli ke la Singhason havar amei along chunbang arpusi klembom, neli men ke Mohendro Ingti. To, chorolo ante Singhason a-zone atum kevang atum pen lapu-an nelitum aphan lam nangthandun thek apot. Lasi non dolang kachepateji laso angbong pen nanglitum kopipi asai si chepatedun thulang? Non mat ke pini asai angdeng abangke kethom avelo sitame penap abangke chepate abang avedet tahaipo. Athe penap abangke ilitum kachopapon alohi sarpi, ilitum Bharat adangpi maiphu mate president kevangji arni do, lasi penapdik abangke chepate abang avedet tahaipo sitame penapdik pen abangke kopisi chepate ason do-an matame nelitum chesikpon tang dolo lapen chepatedunpo. Chorolo ante alanglitum aphan sitame. Nanghuribom vangbom pen ladak Diphu Manja Cases Zone ansi nanglelo. Lasi lapu alanglitum pen le ilitum lamthe isi hini sitame arjuponlonang. Tangte nangli ke ladak ke kopi arpu pulo? Kechengsi kardom, nanglitum media korte lapen solangdo Karbi arat atum kardom. Neli dak Diphu Manja Cases Zone along sai hemchun abang arpusi klemdunbom. Kalang de. Tangte nanglitum kopi asai si kachepatedun tanglo? Kachepatedun tang ke do-iklo, Ritnong Chingdi, Rongketong, lapen solo mate la osomar, klimsomar atum alun, lapen pinsomar alun, lason thakthaksi hacha kekan, penang an chepatedun tang do-iklo. Kalang ma. Tangte nangtum lapu-an kachepate pen nanglitum kopipi anong-e lo kelongdun tang ke? Non amat kelongdun tang ke hambi kapathu, la kechengsi angdeng long-iklo, lapen sonsuri kachivung, pinsomar atum kechengsi angdeng long-iklo. Lamthama la kethom angdeng longdun-iklo. Lapen dothulang Rongketong, lata kethom angdeng longlo. Lasonsi penang an long kelongdunlo. To, chorolo. Tangte dolang kachepateji apor dolang, lasi nanglitum kopipi akachepate si mane nanglitum dengdun thulang? Oh, dak ilitum Karbi Jutang Asong Central Committee pen alanglitum la kachepate nangji ason amung do-an abang chepatedun-etpo pusi nelitum abang kachesiklo. Kalang de. Non ante Golden Jubilee nanglebomlo, lasi nanglitum Karbi Anglong arat aphan kopipi a-message lo pi kangtung ke? Karbi Anglong arat mate kadokave ilitum so Karbi atum aphan an, Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum aphan sitame lasi neli isi message mate la pachini kangtung lapu henlo, ilitum Karbi akhei ke khei kangthim binong, ilitum methang ape ri pindeng sumpot, alun alam atemo kadokave do apot labang ilitum chepangcho vek nangji lapen klardak pen pachini vek nangji lapen ansose ilitum la Karbi akhei ajutang abangke pachethang pon nangji, pirthe adang along an un an abang pachethang pon nangji pusi neli ahin penta non kevangji ove kimi atum aphan sitame choningri ingtung lapen pachini kangtung. To, chorolo, nangthan un thek apot. Ante non la apor dolang lasi ilitum kopipi asai keklem pensi mane laso asai laso a-program abang pachun pame thekpo? Labangke nelitum la zonal atum abangke labang nelitum kopisi keklem nangji ma nelitum kachesik tang do-etlo, kachepate nangji ason amung do-an abang sitame nelitum chepate dunji aphan ta non kachesik met do-etlo, kedamtang an damtanglo, kedamtang an ta ko-ansi chepate nangji ma labang nelitum chepate dun-etlo, non kevangji ko-ansi kedolang ma sitame nelitum chepate dunpo, lapen nonsi ilitum Central Committee la Karbi Jutang Asong tiripi asong pen nonsi kopipisi guideline kedo ma halaso ateng pen nelitum klem dun-ikpo, lasi ilitum bangso Sertalin Karcho, bangso la ilitum Karbi Jutang Asong Sertalin Karcho abangke ingsamjin pen ilitum Diphu Manja zone ahin pen ta pachun dunpo pusi lamthe nangchepi dun-iklo. Chorolo, lapu Diphu Manja KSU zone ahin pen nangthan un thek apot, nangpachini dun thek apot. KSU zone asai hem alongsi dolo, lasi lapu alanglitum pen le lamthe si arjupon hina. Nangli ladak ke kopi arpu lo? Neli dak Hamren Havar Amei ameiphu iklo. Neli men Mohon Sing Terang. Alangli. Lasi nanglitum la-an ni pholo pini pen, lasi nanglitum kopipi asai angdengsi kachepate dun kedotanglo? Nelitum kachepate dun asai angdeng ke kenglong dang kedong dolo, border lun kelun dolo, mek pen hacha kekan dolo, pen renong chingdi dolo, nelitum ladak central pen kapenkhat pon ateng an ke nelitum kachepate pon angdeng ke penan pensi pini angdeng an ke nelitum pajut ponlo. Tangte non kevangji kopipi asai angdengsi nanglitum rimlang, mane chepate dunlang? Non abang chepate pon non abang ke la Nimso Kurung dolang, lapen ke Banjarikan dolang, lapen tana son amung dolang, nelitum chepate pon kachesik kachedang pon abang dolang. To tangte nanglitum la-an kachepate pen nanglitum kopipi asai angdengsi kelonglo? Non ama central pen so result kipi ateng pote soni atum lang ponlo, isi ke border alun lapen isi ke kenglong dang kedang. Kenglong dang kedang abang ke first second si nelitum Hamren Havar Amei pen long pon-i pulo sitame hala first kelong nangji abang abang ke mane ahavar amei kaprek atum abang nelitum la Hamren Havar Amei first division dam aphan abang ke koson pen nama alanglitum aphan keng paphrang detlo, paprelo, si nelitum second division si nelitum long pon chotlo. Tangte laso Sertalin Katalon along koson son kopipi asai keklem pensi alir alon kechipi pon thekpo ilitum akhei? Laso ningkan 50 Karbi Festival so Sertalin Katalon abang ke pini thek amlong ateng pote itum Karbi akhei tame angsong anat kepon si theklong bomlo, itum apindeng sumpot punon, alun atomo punon, ba kedo kethak adim punon, ha kecheng le langdam pote pini Karbi Anglong laso Karbi Festival Riso Nimso aphan angsong kepon atum si itum ahin pen thekdam ponlong, lapen lason lo pote itum Karbi akhei tame ansose akhei kaprek pen ke itum ajutang ajubat apindeng sumpot alun atomo si itum paphrangpo pusi itum ahin pen thek ponlo. To, chorolo. Tang riso ejang atum methang pindeng sumpot kachingthangthe pensi kevang atum ta do. Lasi nanglitum lahai atum aphan kopilo kepuji? Laso ladak ningkan 50 kepleng along ke mane itum ahin mane Central Committee ahin mane penkhat ponlo lapen ke Havar Amei tilong ta mane methang pindeng sumpot ansose kapaphrang ponji aphan ba itum kapachan ponji pote asitin laso Havar Amei pen danglok kaprek kaprek asai kevang atum tame methang apindeng sumpot si mane chingthang pon nangji pusi itum ahin tame bota ke-ongdung akhei atum tame amethang apindeng sumpot kachipindeng pen aning kehanghe ba alangtum ka lason kerim pon kangtungte ta do si apotsi abang akhei laso apindeng sumpot kerim ta an dolo. Lasi laso abang itum ahin mane KCS Central Committee mate tame pulo, pen itum havar tilong atum ta pulo. An lason abang kede nangji kevangji aningkan an tame Karbi akhei ajutang ajubat ke itum sining longle rutik ba Karbi akhei virvetik abangke anse pechom pen pusi non kevangji ingdeng 51 laso Karbi Festival along ke ongdung anuttin ta methang methang apindeng sumpot chingthang pen, methang methang apindeng sumpot kadokave ongdung pensi bang akhei apindeng sumpot pen rimre pin pen laso kevangji ingdeng 51 laso Karbi Festival along ke anuttin abangphutin tame methang ajutang ajobar anse pangtang pon pote pindeng sumpot hala khei angthek lo pusi laso khei angthek along abangke anuttin ta bang akhei rim pindeng sumpot rimre pen methang pindeng sumpot rim nangji pusi nelitum ahin tame bor-i pon pen Central Committee tame laso abang awareness kepi pon dolo. To choro lo nangthan pachini apot. Tangte nanglitum ladak kedo pen ko-an keduk mate ko-an kesung do? Nelitum pini arni an thekdam long abangke nelitum kedamtang hadak zonal along pen tame nelitum kacharli pon, rehearsal along kacharli pon bado ponlo pen dak nanglelo tame nelitum pini thekdam long abangke nelitum det alam abangke nelitum Hamren havar amei along det alam abangke pini arni nelitum kedo ketha kesung kam pen kecho kejun ta nelitum kesung phek pon lang. Thela dak nelitum Karbi Anglong Autonomous Council MAC Hersing Rongphar pen danglok, itum Karbi Anglong Assam Legislative Assembly MLA Rupsing Teron pen danglok, hadak ke-ongdung atum nangcherat nangchetongdun pensi pini ladak Hamren havar amei along kedo ketha kecho kejun pen danglok kadokave tame itum aphan nangri nangran pi abangsi pini abangke nelitum dak akesung kecho kejun kedo ketha kesung nelitum thek pon lang dak abangke. Choro lo Hamren pen azone atum aphanta lapu-an ilitum aphan nangpachinidun thek apot choro lo. Zonal alongsi dolo. Lasi nelitum alanglitum aphan karju ponji isi hini alam do. Lasi alanglitum pen le arju ponlonang. Tangte nangli ladak kopi arpu lo kedengdun ke? Neli ke ladak Chinthong havar amei along amei phu-iklo. Tangte nangli men chethanji ma? Neli men Longsing Kro. Tangte pini pen an ni pho kechoklo, lasi nanglitum kopipi asai amo si nangtum kachepate angdeng kedengdunlo? Nelitum ke lake tiripi amei pen kethektang asai amo an ke chepatedunbomsi pini an nangpeplengdun-iklo. Tangte kopipi nong-elo nanglitum kelong pon ke la kachepatedun pen? Kelong abang ke la kachepate ason amung an setame pu angthek abang pi-et-edet lang amatsi non amat ke longdunji longdunde pu abang ke putam thekthedet lang. Tangte kachepate nangji arni dolang, lasi nanglitum laso arni aphan kopipi asai lo nangtum, kopipi kachepate lo nanglitum chepatedun lang ke? Non nelitum non kecheng, pini kecheng, non todap pen abang ke hala Indiana President kevangji pu amat tiripi amei atum pen asapso palar pon thudetsi non nelitum kedamji non chesik chedang ponlo labang ke nelitum nimso kerung lapen ke hirjir ketok nelitum chesik pon chesik chedang ponlo lapen ke musra kehir lake non arni kangsam lo. Lapen laso abang ke nelitum kelongdunji ta akha do. To, tangte pini ladak, pini lo, pining lo, ladak Sertalin Katalon nanglitum ko-an nangchetongdun pen ko-an nangtum aning arong do? Nelitum Sertalin Katalon along Chinthong riso ejang atum ta lapu ansi aning arong lo je netum ta nangdunji pu nelitum kachepate abangphu kevan un-edet ason anlo, lasi non nelitum pangrum pen nelitum 152 an do nelitum. Kalangji. To tangte la ingdeng 50 Karbi Riso Nimso Rong Aje Katalon along angtan pen kevang atum aphan nanglitum ko-an nanglitum nangning chingsamdun? Nelitum Chinthong havar amei lapen ke tiripi amei pen setame, tiripi amei atum pen la-ansi keklem ke, kesik kedang pon kachepaduk, lasi nelitum Chinthong havar amei pen setame havar kaprek kaprek pen kevang akorte lapen ingjir, jutang chinghon raprap akorte ingjir ke nelitum Chinthong havar amei ke ning aklong ning klarsap pen nelitum deng lapen ning chingthepik lapen ning chingsampik. To, tangte Sertalin Katalon along nangkachetongdun ariso ejang atum adhek atum ke pindeng sumpot pen vangpo, adhek atum ke bang akhei apindeng sumpot si nangchipindeng rong titi, nanglitum laso aputhak kopilo puji ke? Ahokpet ke lalo, nanglitum nangkahumri pen labangso ajai mek along nanglitum nangkarju lake ning sampiklo. Ahokpet ke Karbi akhei pu an abang ke ilitum ahokpet adeng sumpot, seleng, sator, poho, borajoi ani, chepan lapen ke so-arlo atum setame pini, vankok lapen kaprek kaprek la Karbi adeng pu an ke chingthangpet asonte la-an sose langmejilang lapen kachingthang selet atum abang ke nelihin pen kipudamji kangtung ke jutang aphan pangkreve atumsi kaprek kaprek adeng sumpot kachingthang along titi lasi. Ilitum Sertalin Karcho along pulotangte ahokpet ke ilitum Karbi adeng, so-arlo tame, sopinso tame, Karbi adeng kopipi ma kedo abangke chingthangpet asonte lapen chingthangvek nangji pusi nelitum Chinthong Havar Amei pen choningri padi krimlo. Chorolo, alanglitum lapu-an nangthandun thek apot. Kardom, nelitum non ladak Vothatlangso zonal, oh, sir, Vothatlangso Havar Amei alongsi dolo, lasi pu alangli pen le arjuponlonang. Tangte nangli ladak Vothatlangso Havar Amei pen kopi arpulo ke-endun? Aphrangsi neli Karbi Longri Abirta pherangke atum aphan sitame nanglitum labangso nelitum havar along nangkehumri pen birta pachethak thek apot nanglitum aphan kurvangthu pajirlo, suri suri akardom. Lasi jasemet pen non mat ke neli dak la Vothatlangso along Havar Amei along abangke neli Lokimo chap abang arpusi klembom lapen plus neli non la kengdongdang Guinness World Record ladak abangke neli nodal officer iklo. Neli men la abangke Thari Bongbi Tisso. Tangte, tangte nanglitum non kevangji nithom ba niphli laso apor dolang, lasi nanglitum kopipi kachepate asai mo si nangtum dengponlang? Jasemet pen abang lalo, nelitum la tiripi pen pinkhat labangso aron ateng pen kopipi ma kachepate ajai mek kedo-an ason abang nelitum un-an pen abang chepatedunpo. Lapen non sitame nelitum chepate dam aphansi chesikbomlo, la chepate pondet pen aphi lo pen abang lasi hala India a President kevangji lapuson aputhak sitame nelitum chesik chedangponbomlo. Lasi tiripi pen kapinkhat kopi ma halaso a directive ateng pen abang nelitum abangke klemponbomlo, lapen laso ateng pensi nelitum abang chepatedunpo. Kalang di. Tangte nanglitum kopipi asai mo kachepate tang along kopine akesung do ma? Lalo kesung pu abangke non abangke nelitum lapuson kesung abangke lapu-an thekdam longle happening la Sertalin aningkan asengkan abangke. Sitame masapso kasiksak pi pha ke dolo, sitame labangke methang ajutanglo pu amatsi nelitum abang labangke nelitum kesung sitame sungsidet pu asonsi nelitum chemathalo, lasi alanglitum se tiripi aphan sitame nelitum pudam-e, neli labangke kesung kasiksak abang aningkanvang pen ke pining abang kachelar abang dolo kesung angbong pen sitame nelitum masapso kareng me abangke jokpon. Tangte nanglitum la-an nipho lo kachepate asai mo kedeng, nanglitum kopipi anong-e lo kelongdun tangke? Jasemet pen abangke non amat ke nelitum patumi la nini apharman si nong-e abangke pangdak chotlang. Lasi nini angbong kachepatedun angbong abangke sonni an abang nelitum longdunlo he. La long sonni kachepate along abangke. Nangthan pachiniji ma, kopipi anong-e si kelongdun ma? La abangke kene bong-oi alun longdunlo, lapen eson abangke kopi meng ho, kachepate la kedamtang abang, eson abang bong-oi alun la he, lapen eson abangke chesik supin melam thek kejai, dak abang longdun. Tangte Sertalin Katalon along adhek riso ejang atum ke methang pindeng sumpot pen vangvedet titi, lasi nanglitum kopilo puji latum aphan? Lalo jasemet pen abangke neli ahin pen abangke kipudamji alamthe abangke do-elo, lake abangphutin ta labangso abangke arpulo, la methang pindeng sumpot pen kachingthang pen methang arong aje along alon kipidunji abangke nangli neli pu alam avelo, lake abangphutin along ariso ejang alongsi lake arpu dolo, labangke un pote riso ejang atum angbong sitame ladak eson meson Karbi apindeng angthek ke chingthang nangji pulo, poho punon ho, jarong punon, son thakthak si kaprek kaprek un pote angton nangchingthang pensi dak rong aje along nangdun nangpo, ali lalo nangpidun nangpo, labang neli ahin pen kachikipudun abangke, labangke riso ejang atum abangke alu abangphutin along ta arpu dolo. Tangte ilitum laso Sertalin Katalon ilitum kosonsi ingsamjin pen mane kapachun thekji aphan nangli ning aklong pen nangthanji ma? Lalo, labangke, laso question nangkarju abangke choro para nanglitum aphan sitame. Labangso abang neli ahin pen kipudamji abangke lalo, ilitum labangso arong aje ke la ilitum lake nangli neli ajutang chot kali, ilitum Karbi akhei, Karbi akhei ajutang po lake pame-oji palangno-oji ba palangno dakji ta ilitum alongsi arpu dolo lake. Lasi laso palangmedun senji ba ilitum athik pen ke rong aje kepachun thekji aphan pulote lake ilitum abangphutin sitame kangri kangkrang pen vangvedet nangpo, lapen kedo kethak abang ingthir-et nangpo, lapen ilitum chobhong charvo abang pavedet nangpo, ilitum dak rong aje along nanglangdun pusitame, ilitum dak kachepate pon chot kalilo, ilitum la rong aje along nanglangdun amen pen nangdun atum sitame, alanglitum aphan sitame neli ahin pen choningrilo lake, alanglitum dak amethang ajutanglo pu matha pen, ladak abang kangri kangkrang pen vangve ra, nangpater nangpa-erdunde ra dak kosonsi itum ajutang kemesenji ma ingthir-et pen kepachun pon chek ma pusi neli ahin pen bang labangke abangphutin along sitame arpu dolo pusi neli ahin pen jongdam tum. To tangte, pining asengkan Sertalin Katalon laso along angtan pen kevang atum ta do-o, lasi nangli ko-an ning arong do? Labangke nelitum choro parlo, labangke pining Sertalin aningkan abangke neli kethek pon long abangke kaprek kaprek foreigner pen ta student atum sa dak abangke langdun atum do. Lapen plus ambassador atum do, lapen penap abangke niphai 17 arni abangke India President alanglisi nanghumhiji lapen laso along pen nangdunji atum la North East along Governor pen chenglok, Chief Minister kedo an asumsi alanglitum abang nangchetongdunji, labangke ilitum kopai kimi pusi mat neli pudamji. Lapuson kopai ke itum longverve lake. Lasi laso abangke ilitum la neli ning karong abangke chipu thekthedetlo, lapuson asa ajai mek nangdengpi pen abangke la neli team Karbi Anglong aphan la choro parlo lapen dak tiripi Karbi Jutang Asong amei phu chunbang lapen abitung atum aphan choro parlo, la pining a-Sertalin aningkan India a-President aphan nangkevanpi pon thek apot alanglitum aphan thek suri suri kurvangthu pajirlo lapen neli ning arongpiklo nelitum. To, chorolo ante Vothatlangso ahavar amei pen amei phu lapu-an nangpachinidun thek apot chorolo. Vangbom pen ladak an sitame nanglelo. Tangte nanglitum konat ahavar amei pen lo vang ke? Nelitum Nihang Donsuri ahavar amei pen. Nangli men chethanji ma? Oh, neli men Sarsing Rongphar. To, tangte nanglitum kopipi asai mo lo nanglitum kachepatedun thulang ke? Nelitum kachepate tang abangke nimso, rinong chingdi dam-etlo. Lapen chong kedam dam-etlo. Lapen hacha kekan dam-etlo. Lapen dumesi dam-etlo. Group dance amukha abangke. To tangte nanglitum la-an kachepate pen kopipi asai kachepate along lo nanglitum nong-e kelongdun tang ke? Nelitum ahokpet abangke chethan dak support. Group dance amukha abangke nelitum non amat area long-et-e la. Kelongtang sonsoni dolo sitame la kelongtang angbong pen nelitum non amat chethek pon longle la. Tangte non dolang kachepateji apor, lasi nanglitum kopipi kachepate lo nanglitum dengpon thulang ke? Non nelitum kachesiknei lapen kedamji abangke kachesiknei abangke nelitum abangke nimso kerungji aphansi non nelitum chesik ponlo. Lapen ke non arni kangsam la nimso rungdet pen aphi banjar ekan unjine lapen un-e la-an avelo nelitum kanghong ponji abangke. Tangte pining ke Sertalin Katalon lo, nanglitum aningkanvang pen, pining pen nanglitum kopilo kacheprek ketheklong ke? Nelitum dak Karbi People Hall Taralangso along kacheprek ketheklong abangke Sertalin aningkan abang asap pining klarchet lapen langmechet lapusonsi thekdam longlo. Kedo kethak lapen kecho kejun lapen kachepangthir labang pining Sertalin aningkan abang langmechet lapen klar-ur lasonsi nelitum abangke thekpon longlo. Tangte laso Sertalin Katalon along angtan pen kevang atum aphan nanglitum ko-an ning kangsam do? Ahokpet abangke nelitum ning ingsamlo. Athe ili Karbi a-traditional amukha alangtum nangkelang pen kevang lapen ilitum Karbi akhei ajutang along lapuson alir alon alangtum aphan kepaklang pon lahai amukha abang ilitum ahokpet abang ilitum abangke ning kangsam lapen ning arong-u alamlo lake. To tangte nangthan pachindun apot chorolo. Lapen non kevangjilang arni koson kopi keklem pensi ilitum laso Karbi jutang kepangcholim kethekpo? Non kevangjilang sitame ilitum abangke ansosi non la Sertalin aningkan ason athak non kevangjilang tame ansosi si paphrang pon nangpo, lalo he neli ahin pen abangke. Ove kimi atum sitame la jutang anat kepaphrang ponji aphan bor-i nangpo. La toklang amo kethek atum sitame belang anat youth atum abangke la jutang anat amo anat abangke kedun kepangkre lapen kekan ketherak lapuson atum ta dokok. Lasi alanglitum aphan neli kachiningri abang lapulo, alanglitum sitame la jutang anat amo jitu niki nimso ta runghai nangpo, chong ta damhai nangpo, ili Karbi akekan kopima ho hako abarim pen akekan amukha ta alanglitum ta ansosi nangbor-idun nangchetudun pulo tangte mo phio ave ke alangtum si step up damji, lalo ning thedam abangke lalo. To tangte laso Sertalin Katalon along ajehek anim somar mate athare atum ke methang pindeng sumpot nangchi-esi kaprek ajati apindeng sumpot nangchipindeng rong titi, nanglitum latum aphan kopilo puji ke? Laso alam ke neli pudamji abangke jongjong lake neli ning duklo. Athe methang ajutang jubat emethang nim rokom along ahokpet abang ilitum pen chepindeng vek nangji, lapen methang a-dress pensi vang nangji. Si labangso along alanglitum kevangvedet, labangso commandment alangtum ahukum ateng pen kekroi kita abang ke neli ta ning duklo. Athe ko-an ne itum alir do, alon do, an kelang me do, isivet kapindeng isivet a-identity lo pulo tangte itum ko-an ne bang akhei sitame nangkelang pen isi akelang me doji, lahai le. Lasi labangso nangchingthangthedet abang ke pini Karbi Anglong arat penang an ove ilitum lapuson abang keklem abang ke alangtum neli ahin pen abang ke mo aphi lapuson klemthedet asonte pusi neli choningri ponlo. Tangte nanglitum ladak kedo pen nangtum pini kesung lapuson do ma? Nelitum dak kedo abang nelitum havar amei anat pen abang lang kesiksak kesung ke ave. Isi ahok barpi lapen barso kechiti anat abang nelitum sungchetlo. Lang, nelitum lang abang avedetlo, kesiksak atura dokoklo. Si labang a-problem abang ke kecho kejun kadokave abang nelitum non mat kemesen la. To, choro lo ante lapu nihang havar atum pen nangpachindun thek apot.